Już za chwilę w Disney Junior Jake i piraci z Nibylandii. Już za chwilę w Disney Junior Mali Einstein. Już za chwilę w Disney Junior Imagination Movers. Już za chwilę w Disney Junior Mała Syrenka. Już za chwilę w Disney Junior Ul. Miś Muki, teraz w Disney Junior. Za chwilę Henio Tuli Stworek. Za chwilę Klub Przyjaciół Myszki Niki w Disney Junior. Już teraz Klub Przyjaciół Myszki Niki w Disney Junior. Już teraz jej wysokość Zosia w Disney Junior. Teraz czas na Lwią Straż w Disney Junior. Zwiększamy obroty! Miki i raźni rajdowcy już za chwilę w Disney Junior!